Ratu sinunggil sané baktinin titiang, dané jero bendesa adat lan titiang adat sané wangiang titiang, para atiti sami utawi para uleman sami sané kasumayang titiang, lan ida dané sareng sami sané sampun rauh mangkin, sané kasumayang titiang. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring iraga sareng-sareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi pamargin acara puniki antar ngrereh antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Sané mangkin, lugrayang titiang ngaturang angayu bagia pisan majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, santukan sampun mijanten sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, iraga sareng-sareng sampun prasida mapadu wedana iriki, mapasaksi miwah ngastiti titiang upacara upawiwahan okan titiangé mangkin sané sampun pacang alaki rabi. Inggih, ida dané sareng sami, sadurung titiang nglanturang matur, icénin titiang nyinahang angga titiang. Titiang mawasta Ni Kadék Sintia Dewi, pinaka rerama sang sané jagi mawiwaha mangkin. Inggih, ida dané sareng sami, ring suba dewasa mangkin, patut atur uningayang titiang mangda para undangan parikan. Mungguing sang sané jagi mawiwaha mangkin, irika okan titiangé sané mawasta Putu Gedé Eka Widiana. Ipun mangkin makarya ring Unrisa pinaka dosén tetap. Lan irika mantu titiangé sané mawasta Ni Komang Diah Saraswati. Ipun mangkin makarya ring SMA 1 Singaraja dados guru. Inggih, ida dané sareng sami, sané mangkin pacang atur uningayang titiang. Tetujon titiangé ngaturin ida dané sareng sami mangda rauh kadi mangkin. Nénten tiang wantah pinaka saksi sajeroning upacara pawiwahan sané sampun kamargiang. Mungguing édan upacara sané sampun kamargiang inggih punika, kapertama, raris ring pitung rahina sané sampun lintang, sampun kamargiang upacara papabikan. Lan sané kaping kalih, ring rahinané mangkin, sampun kamargiang upacara makalen-kalen ring galah 7 semeng ngantos galah 9 semeng. Lan ring galah 10 semeng ngantos galah 12 tenai, sampun kalaksanayang upacara masakratan. Lan sané kaping tiga inggih punika, ring rahinané bénjang, pacang kalaksanayang upacara resepsi. Inggih, ida dané sareng sami, pinaka tiningal liang manah titiangé ring ida dané sareng sami, saha manah jangkep yadnya lan gawen titiangé. Sané mangkin, titiang aturin ring ida dané sareng sami, mangda prasida bungahang buka semeton sané sampun kasiagayang. Inggih, ida dané sareng sami, asapunika nganinin indik upacara mamurda yadnya sané kamargiang. Mugi-mugi, sampun rauh ida dané sareng sami, prasida sangkaning manggihin karahayuan. Inggih, ida dané sareng sami, wantah asapunika pamahbah panyembrama titiang. Umpamanyané wénten iwang, inggihan ring panyembrama utawi ring aturan pinamilu, titiang sakeluarga nunas pangampura. Sané mangkin pacang untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.